Адӕймаг йӕ дӕсниад хорз куы зона, куы йӕ уарза зӕрдӕйӕ, уӕд дзы кӕддӕриддӕр райгонд уыдзысты адӕм дӕр. Уӕ зӕрдӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у паддзахадон телеуынынады редактор, хорз хистӕр Лохты Дзамболат. Мӕ сабийбонтӕ дӕр, мӕ ме взонджы бонтӕ дӕр Цъунары хъӕуы ӕрвыстон. Уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абонимӕ баргӕ дуг ӕндӕр уыдис. Адӕмы сӕрдвӕрд дӕр ӕндӕр уыдис. Иумиагӕй куы сисӕм, уӕд абоны сӕстӕнгасӕй лӕг афтӕ фӕзӕгъын байдайын, ома раздӕр, дам, хуыздӕр уыдис. Ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдыл лӕууын байдайын чусастӕ. Ме комбарӕм, куы йыл ахъуыды кӕнӕм, уӕд лӕг ӕрсӕмбӕлд иу хъуыдымӕ. Хуыздӕр уымӕй уыдис, ӕмӕ адӕм ӕнгомдӕр уыдысты. Алкӕуыл дӕр уыдис сӕрдовӕрд, алкӕмӕн дӕр уыдысты ӕмхуызон. Нӕхицӕн кодтой. Иу куыст кодтой, иу уавӕрты сӕрдысты. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг рымысгӕ адӕймаг зӕгъын байдайы, фӕлтау мӕгуырдӕрӕй сӕр, фӕлӕ кӕрӕдзи ӕмбарындзинад уӕд, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын зонӕм. Мӕ хъыгагӕн, абон уыцы адӕймаджы хорз миниуджытӕй мах хайджын нал стӕм. Мах сывӕллӕттӕ бирӕ уыдыстӕм, ӕрмӕст нӕ сыхы уыдис ерысӕ Кубанымӕ дыууӕмӕ ссӕдз. Мӕ райсом скъоламӕ куы рарастыстӕм, уӕд бакӕсмӕ махмӕ. Ныр, хъыгагӕн, нӕ уынджы ӕрмӕст ма ис дыууӕ сывӕллоны, ӕмӕ уыдон дӕр кӕнынц горӕты скъоламӕ. Уыцы рӕстӕг кӕд бирӕ хъуыддӕгты мидӕг сауд хъуыддӕгтӕ уыдисы, бирӕ нӕрастдзинӕдтӕ уыдисы, уӕддӕр абонимӕ баргӕ адӕмты хӕлардзинад, адӕмты ӕнгомдзинад иу кодта адӕмы ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр фылдӕр кодта. Дзамболат райгуырд ӕмӕ схъомыл Цъунары хъӕуы, йӕ ныййарджытӕ уыдысты куыстуарзаг адӕм, Хуыцау сын балӕвар кодта дыууӕ хъӕбулы ӕмӕ сӕ цард ноджы фенгомдӕр, архайдтой, фӕллой кодтой ӕмӕ куыстуарзондзинадыл цайдагъ кодтой сӕ кӕстӕрты дӕр. Мах уыдыстӕм нӕ ныййарджытӕн дыууӕ кӕстӕры, ӕз ӕмӕ мӕ кӕстӕр хо. Мах дӕр иннӕ адӕмӕй ницӕмӕй хицӕн кодтам. Мӕ фыд зынгӕ агроном уыдис, хъӕбӕр хӕдзарады специалист. Мӕ мад та быдыры куыста. Сӕрд-иу быдыры уыдис, зымӕджы та фермӕйы. Ӕз иууылдӕр сын баххуыс кодтам. Иунӕг уысм дӕр нӕ уыдис ӕмӕ сӕрибар рӕстӕг уыдаид. Мӕнӕ ныхас кӕнын мӕ зӕрдыл лӕууыди. Зымӕджы-иу фермӕ нӕм цъусдӕр фыдис. Мӕ иу райсом цыппар фонджыл сыстадис. Мӕ мад мӕ мӕ иу хатт хъал кӕны мӕ мын афтӕ сест уӕлӕмӕ ӕхсӕв, дам, мӕ хъуг ныззайын мӕ хъавы, мӕ, дам, асаам. Мӕ сыстадыстӕм мӕ тӕмӕгъы мидӕг ссыдыстӕм фермӕмӕ. Мӕ усы райсом райгуырдис йӕ хъуджджытӕн дыууӕ рӕуӕды. Мӕ сыл сас фӕцин кодтам. Уӕд мӕн афтӕ ххуыс кодтам, быдыры дӕр куыстам, норматӕй нын радтой мӕ алчидӕр куыста. Суанг ма иудыгай норматӕ дӕр райстам. Мӕ иууылдӕр уӕд техникӕ дӕр уыдис, куыннӕ уыдис техникӕ, фӕлӕ уӕддӕр Капи, Белӕй куыстой адӕм. Мӕ бӕркадджын тыллӕг ӕркодтой кӕддӕриддӕр. Сух ницӕмӕ уыдыстӕм, нӕхӕдӕг дӕр фос бирӕ дардтам. Ӕрмӕст нын уыдис иу дӕсмӕ ссӕдз сӕры лыстӕг фос, сӕгътӕ уӕлдайдӕр. Мӕ сӕм уыдонмӕ дӕр кӕсын хъуыди, стуртӕ уыдысты. Иу шолдӕр фыста, хӕзорон мӕргътӕ бирӕ уыдысты. Мӕ сӕ уыдонмӕ дӕр кӕсын хъуыд, уыдонӕн дӕр хӕрын хъуыд, фӕлӕ-иу нын быдырӕй мӕ моднӕ куыстомӕн-иу уыйбӕрц родтой, иу хатт нӕм ӕрластой, уынгӕ раластой, мӕ алкӕмӕн дӕр дӕттой, се ӕмбӕлы премия хуызы. Мӕ фыд мӕ мадимӕ фӕхыл и, кӕм ма дам сӕ ныккӕнон, ӕфсымӕрӕн, мыстытӕн дам мӕ бахӕрын кодтой, мыстытӕн. Ибарсы цыдысты мӕ. Иу зӕрдӕйы куыстой адӕммӕ исгӕ дӕр кодтой, сӕ тыллӕг ӕрконддӕр. Стӕй нын хӕзаргӕрон фадыг уыдис, мӕджырзадис, мӕнӕргъы, хъӕлӕрзы, ӕндӕр дыргътӕ. Мӕ ницы сух уыдыстӕм. Стӕй уыдис советон сӕри хорз цы уыдис. Ӕрмӕст цъунар уыдис дыууӕ сӕттӕгӕнӕн пункттӕ. Балтӕ истой, чылау истой, хсӕнцъ истой, уагъылы истой, алыгъуызон йеддӕмӕ иу мах сывӕллӕтты дӕр разӕнгард кодта уыцы хъуыддагмӕ-иу ацыдыстӕм ӕмӕ-иу ӕртыдтам, ӕрхастам ведраты, сбарстой-иу алчидӕр-иу скъоламӕ-иу ӕз иунӕг хатт дӕр мӕхи куы базыдтон ӕхсӕзӕм къласӕй фӕстӕмӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ ныййарджытӕ мӕн нӕ ӕгасмӕ дарӕс никуы балхӕдтой, сӕрмагонд скъолди формӕ уыдис, нӕдӕр хӕзын, портфель. Алчидӕр-иу нӕхицӕн бакуыста. Стӕй хистӕр кълӕсты куы ахуыр кодтон, уӕд та быдыры уыдыстӕм сенажы вӕрыны, силосы вӕрыны, пресстӕ кӕныны. Иунӕг лӕппу дӕр, иунӕг фӕсивӕдӕй иуы дӕр нӕ федтаис райсомӕй сӕумӕ изӕрмӕ иуылдӕр куыстам быдыры. Ӕмӕ-иу дӕхицӕн кӕрӕдзимӕ быцӕу кодтам сывӕллон балхӕнджын ӕмӕ дыууӕ велохуызтӕ уыдысты ХВЗ ӕмӕ ПВЗ. Кӕсы, Ӕфтуон мӕрдӕгмӕ ӕстуонмӕ дыууӕ сомы. Мӕ-иу никуы ракуырдтон ӕвдӕм кълас, сыстӕм кълас, дӕсӕм къласы ӕз мӕ ныййарджытӕй никуы загътон, мӕнӕ мын их хъӕуы балхӕнын, мӕ мын ерын ӕхсӕуы тыххӕй раттут. Мӕхӕдӕг алы хатт дӕр балхӕдтон. Мӕ хатт ӕстӕм къласы нӕм ссад сластой, ссад ӕвдӕлон кӕнӕм, Уыцы цот дӕр ровдӕлон кодта, ӕмӕ-иу премияйы хуызы иу голлаг дӕр иу радтой хатт. Уӕд афтӕ тырныдтам, алчидӕр нӕ тырныдта, ӕрмӕст нӕ хабӕртты журы уыцы хъуыддаджы уыдис, уыцы уавӕрты уыди алы хъӕбул лӕппу дӕр. Алчидӕр нӕ архайдта, цӕмӕй йӕ ныййарджытӕн сӕ къух фӕрӕвӕг кӕнӕм, баххуыс сын кӕнӕм. Уӕд афтӕ сардыстӕм, афтӕ схъомыл стӕм. Стӕй сӕмыди Уымӕн ӕмӕ уыдтон адӕймаг хи сӕвиттоныл ахуыр кӕны ӕмӕ нӕ ныййарджытӕ сӕвиттоныл ахуыр кодтам мах. Уымӕн ӕмӕ уыдтон уыдон дӕр кусынц, уыдон дӕр архайынц. Мӕ мах дӕр зивӕг дӕр иу кодтам, нӕ раст афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕ иууылдӕр хатт-иу зивӕгимӕ рацыдыстӕм. Фӕлӕ иумӕ сисгӕ нӕ рӕстӕг зӕгъӕлы никуы сӕфтам мӕ нӕм уыдис кӕддӕриддӕр бинонтӕн баххуыс кӕныны тырнындзинад. Алы адӕймаг дӕр йӕ фидӕны цардмӕ ахуырады бӕрзӕндтӕ фыццаг къахдзӕф кӕм акӕны, уый у скъола. Ныййарӕг йӕ саби скъолайы къӕсӕрӕй куы бахизын кӕны, уӕд ӕм афтӕ фӕкӕсы, ныййарӕджы сӕйраг хӕстӕй уал иу сыххӕст кодта, дарддӕр та саби йӕхӕдӕг хӕсджын вӕййы, цӕмӕй тырна рӕсугъд фидӕнмӕ, скъолайы фӕлгӕтты банкъара йӕ арӕхстдзинад ӕппӕтмӕ дӕр. Дзамболатӕн дӕр йӕ афон куы рцыд, уӕд бацыд сӕ хъӕуы скъоламӕ. Сыппормӕ ссӕдзӕй ӕхсӕрдӕсӕй фестӕм уӕлдӕр ахуыргонд. Ӕхсӕрдӕсӕй. Сыппорӕй та чи фесты техникумтӕ, уый та у астӕуккаг ахуырад. Ӕмӕ чи сыппор баззадис, мӕ сыппор чи сты, уыдон та сты хорз специалисттӕ. Дыууӕ бирӕ мӕ дыууӕ диплом кӕмӕ ис, уыдонӕй сты хуыздӕр специалисттӕ. Рацыдысты сӕ сӕрынчалы республикӕты, Уӕрӕсейы Федерацийы сӕ иу хай сӕрам ӕмӕ се ппӕт дӕр рацыдысты хорз хистӕртӕ, хорз ныййарджытӕ. Мӕ абон дӕр нын ис бастдзинӕдтӕ семӕ, кӕрӕдзийыл арӕх фембӕлӕм вӕййӕм. Нӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты сӕ фылдӕр Стыр Фыдыбӕстон хӕсты фронты чи рацыд, уыдон. Ӕмӕ уыдысты карз ӕмӕ домаг. Иумӕйаг сисгӕ се ппӕт дӕр уыдысты аудӕг. Уӕлдайдӕр нӕ сылгоймаг ахуыргӕнджытӕ сӕ фылдӕр мӕм афтӕ куыд кӕсы, афтӕмӕй асаргӕтӕ уыдысты сӕ фылдӕр астӕуккаг кары. Мӕ нын саг мады хуызӕттӕ уыдысты. Абон дӕр ма мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Мамиты Иваны чызг Любайы хорзӕн ӕрымысын байдайын. Уымӕн мӕ фыццаг сывӕллоны куыд райсай, мӕ йын куыд сил кӕнай ӕмӕ йын куыд бауарзын кӕнай фыццаг кълӕсты мидӕг скъола хицӕн предметтӕ, хофтӕ адарддӕр кӕнджынис йӕ ахуыр дӕр. Абон ахуыргӕнджытӕ дӕр афтӕ сты, мӕнӕ сӕм мӕ хъус дарынц, уыдон ерыс ахуыргӕнджытӕй уыдон дӕр куыд аудгӕ хӕссынц сывӕллӕттӕм. Уӕлдайдӕр мӕнӕ нӕ горӕты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн мӕ фӕнды уӕлдай бузныг зӕгъын. Уыдон сы куыст кӕнынц ирон ӕвзаг, ирон литературӕ сывӕллӕттӕм бахъуырзын кӕнынӕн. Сӕм мӕ хъус дарын сывӕллӕттӕм. Мӕ сӕ фӕрсын байдайын, хот сывӕллӕн мӕнӕ уынгӕ росӕвын. Мӕ росӕвын, ну, фӕнджӕм ӕхсӕзӕм къласы ахуырзаутӕ. Мӕ сӕ бафӕрсын байдайын, афтӕ уӕззау зын фарстытӕ нӕ фӕлӕ сын фарста сӕм раттын байдайын иу кӕнӕ иннӕ фарстытӕ ирон ӕгъдауы тыххӕй, кӕнӕ ирон фысджытӕ, кӕнӕ нӕ театр кӕй ном хӕссы, уатӕ иумиаг фарстытӕ. Мӕ подис кӕнын байдайын, уыцы дзӕбӕх дзуаппытӕ мын раттын байдайын сыгъдӕг ирон ӕвзагыл. Мӕ уый бинонты дӕр у раппӕлын хъӕуы бинонтӕй дӕр ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕй. Скъоламӕ-иу куы бацыдис ӕвзонг адӕймаг молодой сывӕллонӕй, уӕд-иу ӕй фыццаг райстой кадджын ӕгъдауӕй октябрионтӕм. Стӕй-иу сси пионер, стӕй-иу тырныдта, цӕмӕй йыл галстук бабӕттой, ууыл. Мӕхи сӕ зӕгъын, иннӕ бон мӕ исынмӕ хъавыдысты пионертӕм, ӕмӕ мыл дыууӕ ӕхсӕвы фырсинӕй хуыссӕг нӕ хӕссыдис. Уый хуыны стимул, уый хуыны разӕнгардгӕнӕг тых. Мӕ худинаг уыди, уый комсомол нӕм чи нӕ уыдис, уый, уый, уый уымӕ сыдӕр састӕй кастӕм, дом комсомолы нӕ дӕ. Стӕй уыдис бирӕ организацион фарстытӕ. Скъолайы дӕр уыдис алыгъуызон кружоктӕ. Абон ма мӕнӕ ӕвсы кружоктӕ ӕрмӕст мӕнӕ куыд фӕзӕгъын байдайынц, ном шы хӕссынц галочкӕйы тыххӕй. Мӕ сӕмӕ иуӕй-иутӕ мызд райстой сӕ куысты тыххӕй, уеддӕмӕ сӕ зӕрдофтӕ нал райы. Уӕдӕ олимпиадӕтӕ нӕ ссыди, уӕдӕ ӕндӕргъуызон мадзӕлттӕ нӕ ссыдис. Ӕмӕ скъолайы дӕр-иу нын нӕ нывтӕ бакодтой, разӕнгард нӕ кодтой. Стӕй комсомол фӕскомсӕдис хъомыл кодта. Мӕ махӕй ӕстӕм къласы фӕумӕ чи хъуыди, уже зыдта, кӕдӕм басӕуджын ис, уый. Горӕты уыдис дыууӕ профтехахуыргӕнӕндоны. Дыууӕ профтехахуыргӕнӕндоны мӕ ӕстӕм кълас алкӕмӕ алкӕй алчи нӕ фӕрӕзта кӕронмӕ сахуыр кӕнон, мӕ астӕуккаг ахуырад райса. Мӕ йын уӕд загътой, дӕ лохӕ профтехучилищӕйы ис, уырдӕм бацу. Дыууӕ профтехахуыргӕнӕндоны техникум, облфӕлхасцӕдисы курсытӕ, повары курсытӕ, уӕйгӕнӕджы курсытӕ. Табуафси, кӕдӕмдӕриддӕр дӕ зӕрдӕ зӕгъай, аразӕджы курсытӕ, шоферытӕ. Дзамболат рӕзт коммӕгӕс ӕмӕ ӕгъдауджын лӕппуйӕ сӕрдыгон бонты-иу йе мгӕрттимӕ куыд куыста колхозы, уый дзы абон дӕр нӕ рох кӕны. Мысы сӕ ӕхсызгонӕй. Канд йӕ ныййарджытӕн нӕ уыд коммӕгӕс, фӕлӕ ӕгас хъӕубӕстӕн дӕр. Цумайын загъта, сивӕг нӕ зыдта, ӕмӕ йӕ уыдон дӕр хуыдтой сӕ иумиаг хъӕбул. Ахуыры рӕстӕджы куы ахуыр кодтон, уӕд уый бӕрц хъуырӕгъд уыдтӕн. Мӕ иу хатт ардӕм цалдӕр лӕппуйы ӕрцыдыстӕм, мӕ хъуамӕ боксмӕ бацыдаиккам, мӕ дыууӕ ӕртӕ хатты ӕрбацыдтӕн. Стӕй мӕ фыд афтӕ, мӕ сӕрыл дам мӕнӕн арт ивӕрзы. Сӕгътӕ чи фӕхиза, уый нӕй, нӕ рауадтӕ, зӕгъӕл сты, фыййау сӕ ӕрцахста. Ӕмӕ мӕ дам хизынмӕ. Вот нӕ скъола уыди кружоктӕ, зарыны кружок, кафыны кружок, кафыны кружок активный уыдтӕн, кафын та нын бауарзын кодта Гаглойты Ростик. Чиныг бирӕ уарзтам. Чиныг, нӕ зонын, бауарзтон. Мӕ нӕ библиотекӕйы сӕргълӕууӕг уыдис Гуыззӕдтаты Этери. Этери диссаджы адӕймаг у. Мӕ Еленов так зӕгъына, ды мын бауарзын кодтай чиныг Этери, ды мын ӕй бауарзын кодтай. Ӕмӕ хъӕздыг библиотекӕ уыди Цъунарӕн. Хъӕздыг ма сӕ иууылдӕр ирон литературӕ иууылдӕр фарст уыди уӕртӕ иу къласмӕ. Стӕй уырдыгӕй ацыдыстӕм ӕмӕ Ходы, Ходы дӕр уыди библиотекӕ. Ходы библиотекӕ дӕр бафарстам. Уым цы чингуытӕ нӕ уыд, уыдон. Стӕй рахызтыстӕм Тъбетмӕ. Тъбеты чиныг мӕн уыди стыр тырныдтам, уыд бирӕ фарстам. Стӕй алчидӕр нӕ хайад иста хъӕуын хӕдархайгӕ къордты. Мӕнӕ этери кой скодтон, мӕ сывӕрдтам иу спектакльтӕ хӕдархайгӕ къорды. Мӕ иу сывӕрдтам, мӕ иу ӕндӕр рӕтты дӕр равдыстам. Овчуккӕй сывӕрдтам, мӕ этериум нӕ мад уыдис, нӕ мады ролы хъазыдис. Мӕ иу хъӕуы адӕмӕн дӕр равдыстам уыцы спектакльтӕ. Быдыртӕм-иу сахастам, быдыры кусджытӕн. Быдыр-иу сын улӕфты рӕстӕг куы уыдис, уӕд-иу сын заргӕ дӕр акодтам, акафыдыстӕм-иу кусджытӕн, трактористтӕн, механизатортӕн, быдыркуыстгӕнджытӕн. Ӕмӕ нын бузныг загътой. Стӕй алы кълас дӕр фидар уыдис фермӕтӕм. Мӕ махӕн нӕ фермӕ уыдис далӕ Цъалайы адагы. Мӕ алы кълас дӕр архайдта йӕ фермӕйы хъугдуцджыты къуым кӕм и, фыййӕутты хъугдуцджыты улӕфӕн къуым кӕм и, сырх къуым, уый срӕсугъд кӕныныл. Бакодтам алыгъуызон нывтӕ, мзӕвгӕтӕ-иу, сынӕтӕ-иу сын бакодтам, уыдон фосы нывтӕ. Бузныг нӕ уыдысты хъугдуцджытӕ дӕр. Уӕд афтӕ слет кодтам, графиктӕ-иу сын сарӕзтам, мӕнӕ, дам, нын нӕ графиктӕ ныффыссисты, уӕд цӕмӕй чи сӕрдыгъта, афтӕ сӕ сын ныффыстам. Мӕ стӕй сӕ уезаг кодтой сӕхӕдӕг, мӕ хуыдис график надоя лиудоя коров, мӕ-иу сӕ бригадирсты уымӕ гӕсгӕ кодта. Хуыбиаты Зоя нын истори ахуыргӕнӕг уыди, мӕхӕдӕг уӕздан адӕмы ахӕмтӕ ведтӕн, фӕлӕ-иу нӕ къуыри, алы къуыри дӕр сӕм цыдыстӕм фермӕмӕ иу хатт. Мӕ-иу сын нӕ бон цы уыдис, уымӕй баххуыс кодтам. Гыццыл концерт дӕр-иу сын равдыстам мӕ иу хатт иу клубӕй. Базырджын маргъау атахтысты скъолайы настӕ Дзамболатӕн, райста астӕуккаг ахуырад. Цардмӕ бирӕ фӕндӕгтӕ хуыдтой. Ахуыр кӕнынмӕ уал бацыд Цӕгат Ирыстоны профтехучилищемӕ. Уый фӕстӕ фӕндыд йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын, фӕлӕ мадмӕ ӕрсидтысты советон ӕфсады рӕнхъытӕм. Службӕ кодта Алматайы. Куыстуарзаг коммӕгӕс лӕппу ам дӕр уыдис цӕвиттойнаг салдат. Скъолайы фӕстӕ кӕдӕм бацыдаид, уый алыгъуызон хъуыдытӕ мӕм уыдис, зӕгъын, кӕдӕм уӕд ныййарджытӕн ӕддӕр иунӕг лӕппумӕ дард цӕуынмӕ. Мӕ фыд афтӕ дӕ зӕрдӕ мохсӕт мӕнмӕ, мохмӕ, кӕд дӕм исты фӕндтӕ исы, уӕд сӕ дарддӕр кӕн. Ӕз дӕр кӕйдӕр къӕхты хъӕрмӕ гӕсгӕ Зӕджы хъӕуӕй нӕм чидӕр ссыдис нӕ хъӕумӕ иу профтехахуыргӕнӕндоны минӕвар ӕмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы лӕппуты уыдис, уыдон сӕ розӕй скодта. Мӕнӕ стыр грузовикыл сывӕрдта. Мӕнӕ Зӕджы хъӕуы ныммидӕг кодта профтехучилищемӕ, профтехахуыргӕнӕндонмӕ. Арӕзтадон профтехолог Кутузовыл уыдис. Мӕ фӕдӕн нӕ хъӕуы лӕппутимӕ уыдыстӕм иу цыппӕрдӕсӕй. Иумӕ сӕ фестӕм. Уӕд цыппӕрдӕсӕй сӕ фестӕм, иуылдӕр дзӕбӕх дипломтӕ райстам, аразӕджы дӕсниад райстон, саджы кусгӕ никуы бакодтон. Стӕй мӕм ӕрхӕццӕ ис фсадмӕ ссӕуыны рӕстӕг. Фсадмӕ ссӕуыны рӕстӕг мӕ уӕд тырныдтам иуылдӕр фсадмӕ ссӕуыныл. Мӕ Мӕ фсадмӕ акодтой фсады фыццаг Алматайы Алматайӕ фӕскуы баслужбӕ кодтон, уӕд уый уыдис 12 декабры 1979 азы. Ӕмӕ нӕ райсомӕй раджы цалдӕр лӕппумӕ-иу, ӕвӕццӕгӕн-иу фонджмӕ ссӕдз уыдыстӕм. Мӕнӕ полчъы командирмӕ ӕрӕмбырд кодта. Мӕ нын загъта, уымӕ сӕрмагонд ахуыртӕм ссӕут. Ну, хъуыддаг афтӕ рацыди, ныхас дардыл у. Фӕлӕ цалдӕр боны фестӕм Афганистаны арӕныл мӕ дыууын ӕхсӕзӕм декабры фыццаг фсад бацыдысты дыууын фӕнджӕмы, мӕ мах та дыууын ӕхсӕзӕм, дыууын ӕвдӕммӕ декабры ӕвдай фарастӕм азы бацыдыстӕм Афганистаны зӕхмӕ. Советон ӕфсады Афганистаны территоримӕ бакондӕй фӕстӕмӕ сӕ хъизӕмӕрттӕ райдыдтой ирон лӕппутӕ ӕмӕ уыдонимӕ сӕ хиуӕттӕн дӕр. Афганистаны хӕст уӕззау фӕд ныууагъта ӕнӕхъӕн фӕлтӕры царды. Хуссар Ирыстоны чысылнымӕц цӕрджытӕй афгайнаг хӕсты хайад райстой бирӕ лӕппутӕ, уыдон нымӕцы Дзамболат дӕр. Афганистаны куы бирӕтӕ сӕ зӕрдӕ боризм байдайы. Фӕлӕ раст куы зӕгъон, уӕд бирӕтӕ орты сахары бахаудтой. Мӕ йын зын, зын разурӕн у, мӕ стӕй зын мысинӕгтӕ сты. Нӕ дӕлхай уыдис, нӕ подразделение чи уыдис, уый сӕ фылдӕр нӕ мемӕ чи службӕ кодта, нӕ хызтысты хӕстон операцитӕй. Бирӕтӕ джы фӕхъуыдис. Мӕхи тыххӕй тасы, фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕнды нӕ лӕппуты тыххӕй зӕгъын. Аушы форостозы дӕргъы нӕ автономон областӕй Афганистаны зӕххыл службӕ кодтой афтӕ 120 лӕппуйы. Ӕмӕ се ппӕт дӕр уыдысты хӕстон хабӕртты хайад чи иста, ахӕм дӕлхӕйтты, ахӕм подразделениты. Иууылдӕр уыдысты хӕсты сахары. Мӕнӕ ход кӕрӕдзийӕн зӕгъын бод, мӕ се ппӕты сӕ иу хой уыдис зындгонд 345 воздушно-десантный подразделение. Иуыл ӕдзух тохты ӕмӕ хӕсты тыххӕй чи сты, уыдон. Нӕ лӕппутӕ сӕ фылдӕр ахӕм бынӕтты уыдысты иуылдӕр. Айразмӕ банымадтам, мӕнӕ куыд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты ирӕттӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ фыццаг уыдысты иннӕ нациты хсӕн. Хофт Афганистаны чи службӕ кодта ӕндӕр нациты минӕвӕрттӕй, ирӕттӕ мах дӕр стӕм фыццаг бынаты. Фыццаг бынаты стӕм хорзӕхтӕ иууыл фылдӕр кӕмӕн ис, уыдоны. Ӕмӕ хъыгагӕн, иууыл фыццаг стӕм Афганистаны зӕххыл цы фӕзиан ис, фӕмард ис хъӕбатырӕй, уыдоны хсӕн дӕр фыццӕгтӕ мах стӕм. 14 Хуссар Ирыстойнаг лӕппуйы, 14 сӕхӕрсӕст лӕппуйы фӕмард сты хъӕбатырӕй Афганистаны зӕххыл. Иу Гӕбӕраты Константин та ӕбӕрӕгӕй фесӕфт. Ис нӕм уӕззау сӕфтӕ дӕр. Кӕсы тӕрсыдысты, мӕддӕр ам сӕрды фӕндтӕ кӕнынц. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр зындгонд у, нӕ лӕппутӕ ам уӕззау рӕстӕджы куыд ис Хуссар Ирыстонӕн, уӕд куыд тох кодтой сӕ лӕгдзинад Джабиты Геннадийӕн, уӕртӕ Басма Чанджиоты мӕ хорз хӕларӕн, иу подразделение уыдыстӕм Афганистан дӕр. Ӕмӕ ноджы ӕндӕрты хъӕбатырдзинад. Се ппӕты кой ракӕныны фадат нӕй, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ се ппӕт усы 102 адӕймаг иуылдӕр ранымайон. Дзамболат ӕмбӕстагон хӕс бафидыны фӕстӕ ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн зӕхмӕ, райдыдта куыстагурын, фӕцис ӕххуысгӕнджытӕ ӕмӕ уал кусынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны радиокомитетмӕ, баййӕфта дзы тынг хъарм коллектив, хорз специалисттӕ, райста сӕ хорз фӕлтӕрддзинад ӕмӕ дзы афтӕмӕй фӕкуыста фараст азы. Фӕстӕмӕ куы рыздӕхтӕн ӕфсадӕй, уӕд мӕм алыгъуызон фӕндтӕ уыдис мӕ уым дӕр ӕфсӕддон газеттӕм, округон газеттӕм фыстон уазтӕ. Мӕ мын нӕ политуправлени, армияйы, сороковой армияйы политуправлени мын комкоммӕ радта Ленинграды университетмӕ направление. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сордысынӕр сӕмбойдой хорзырдӕм вӕймӕ. Ӕрсыдтӕн декабры мӕйы. Фсӕддон закъулимӕ ӕрсыдтӕн. Мӕнӕ рюкзак кӕм и, абон кӕм мын уыди, иннӕтӕ чемодантӕ, еттимӕ ӕрсыдысты иннӕтӕ, фӕлӕ мӕ мӕ документ тордыг ӕрвыстон. Мӕ Ленинграды мӕм стӕй сӕмӕ ӕрвитой подготовительный курсытӕм, хорз направлениетӕ мын уыди. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нӕ мӕм ӕрвитынц, нӕ мӕм ӕрвитынц. Мӕ сӕмӕдӕр гӕсгӕ радиокомитетмӕ бахаудтӕн. Ӕмӕ мын ӕмӕ мӕм Торез йӕхимӕ фӕзырдта, базыдта мӕ, ӕрбасыдта ӕмӕ мын Хъуылбегты Торез радиокомитеты сӕрдар уыдис, мӕ мӕхимӕ фӕзырдта, мӕ фӕныхӕстӕ кодтам мӕ. Нӕ зонын, уӕдӕ, уӕдӕ мӕ нӕ зыдтон Торезы. Дард кӕд цыдӕр хӕстӕг дын бахӕцыди, фӕлӕ нӕ зыдтон лӕгӕй-лӕгмӕ. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ерын, дам, ахуыр дӕр хорз у, фӕлӕ уыдон цалынмӕ Уырдыгӕй дам сидӕн гӕххӕтт ӕрцӕуа. Ма Мад мӕнӕ махмӕ расу операторы бынаттам nem imádom, операторы ad bakusz, иумӕ дыууӕмӕ. Hát ардom napodgat a viteli kursetan bírei. Ma зӕгъын хорз, ма уӕдыл цудар бафардӕг дӕн ма мӕ ферохи. Стемӕм сырвыста лӕппу сыдаффӕдӕ. Ме мырсыдтӕн ма мӕ куыстмӕ райста, мӕ хафтӕмӕй радиокомитеты райдыдтон кусын сыппӕрӕм январы 1980 азы. Рӕстӕгмӕ, мӕ уыцы рӕстӕгмӕ ныттаргъи 9 азы. 9 азы бакуыстон радиокомитеты, фыццаг уыдтӕн оператор, хъӕлӕсфыссӕн, мырфыссӕн оператор. Стӕй бирӕ азты фӕкуыстон корреспондентӕй. Мӕ радиойы кой иугӕр кодтон, ӕд мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ иуыл хуыздӕр, мӕ мысинаг дӕр астӕуы сыдысты. Мӕ радиокомитет уыди облӕххӕсткомы дыккаг уӕлазыгыл. Мӕ стыр кабинеты бадтысты 22 адӕймаджы. Мӕ мӕнӕ ӕрдӕбон адӕмы кой нӕ кӕрӕдзимӕ куыд ӕнгомдӕр уыдысты. 22 адӕймаджы мӕ уым бадтысты сӕйраг редактор, хистӕр редактор, ӕртӕ редакторы, музыкалон редактор, выпускающий, мыхуыргӕнӕг, кассир, бухгалтер, деловод, дыууӕ дикторы, музыкалон редактор, режиссер, уыдон иууылдӕр бадтыстӕм уым. Фӕлӕ иу хатт мын скъотахтайтӕ тӕрӕнӕ кодтам, адӕм кӕрӕдзи архуыс кодтам, мӕ иу мӕнӕ сарӕзтой хорз алкӕмӕн дӕр йӕхи кабинет, фӕлӕ бадтыстӕм иумӕ. Мӕ махуыргӕнджытӕ та чи уыдысты, мӕ хъомылгӕнджытӕ, мӕнӕн хъысмӕтӕй, ӕвӕццӕгӕн, лӕвар уыдис уый, мӕ куыстон ахӕм ирон литературӕйы классиктимӕ фӕрсӕй-фӕрстӕм иу кабинеты Гӕбулты Мелитон, Гугкаты Шамил, Тедеты Авгар, Абайты Созыр, Букуылты Алекси, Санахъоты Къоста, Саулохты Мельс, Икъаты Владимир. Уыдон уыдысты бирӕ, бирӕ, бирӕ ӕндӕртӕ. Диссаджы. Мӕ уыдоныл дӕр ахуыр кодтон. Царды дымгӕ тыхджын вӕййӕм, куы сыста, уӕд йӕ ныхмӕ ӕрлӕууӕн нал вӕййы, кӕдӕм дӕ фӕхӕсдзӕн, уый зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзынӕ. Дзамболаты дӕр арвыстой уӕлдӕр ахуырад райсынмӕ Мӕскуымӕ, уӕлдӕр партион скъоламӕ. Уыдис мӕм ахӕм тырнындзинадмӕ ноджы сахуыр кӕнын ӕмӕ журналистикӕйы фӕдыл. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы уыдис прием партшколатӕм. Уӕд уыдысты партийный скъолатӕ. Мӕ мах дӕр ам Хуссар Ирыстонӕй цалдӕр лӕппуйӕ ӕрӕмбырд кодтой, иу тарвыстой Бакумӕ, Саратовмӕ, Ростовмӕ, мӕ ӕндӕр рӕттӕм. Фӕлӕ мӕнӕн та мӕ направлени радтой Москвайы уӕлдӕр партион скъоламӕ. Мӕ уым фӕдӕн дыууӕ мӕ ӕрдӕг сахуыр кодтон журналистикӕйы факультеты. Уыдис, уыдон уыцы азтӕ уыдысты нӕ ферох кӕнинаг азтӕ. Уымӕн ма ӕрмӕст нын нӕ лектортӕй дыууӕ уыдысты раздӕр Брежневӕн йӕ советниктӕ чи уыдысты, мӕ йӕ кусджытӕ кӕимӕ кодта советниктӕ, заведующий канцелярий, уыдон уыдысты. Уый фӕстӕ ма нын уыдис Черненкойы помощник дӕр, уый дӕр ныффаста, лекцитӕ ныффарстой иууылдӕр дӕр Московский комсомолец редактор, Вечерний Москвайы, Московская правда, иууылдӕр афтӕ Стӕй ме махуыр кодтой иууылдӕр Уӕрӕсе регионты сӕйраг редактортӕ, партотделты хистӕртӕ, иууылдӕр уыдысты образованный, ахуыр, хорз адӕймӕгтӕ. Ахуырӕй ӕмӕ куыстӕй дарддӕр адӕймаджы фӕхъӕуы бинонтӕ скӕныны сӕр, уӕд вӕййы бирӕ амондджындӕр. Дзамболат дӕр йӕ цардӕмбал Нанионимӕ хъомыл кӕнынц фӕзминаг кӕстӕр, сӕ фырт Дауыт сын у цӕвиттойнаг кӕстӕр. Ӕвӕццӕгӕн, сӕрды адӕймагӕн йӕ сӕрды розӕг Ӕмӕ сӕрды низты бантыстис ӕви нӕ, уый бирӕ бӕрцӕй у бинонтӕй аразгӕ. Мӕ ӕз дӕр разы дӕн, мӕ Хуыцауӕн зӕгъын бузныг, уартӕ дард дыууиссӕдз азы размӕ мӕ сӕрдымбал Нанюныл кӕй фембӕлдтӕн. Гъеуал азы мах хӕссӕм сӕрд иумиаг аргъ. Мӕ хъӕстаг ницӕмӕй дӕн. Фӕсӕрдыстӕм, кӕрӕдзи мбаргӕ, ерын дӕр афтӕ сӕрӕм, кӕрӕдзи мбаргӕ. Алцыдӕр вӕййын байдайы. Ӕз нӕуи рӕстӕг зын Фӕлӕ мын бары, фӕлӕ кӕд мӕ барджын ис, уый мӕ фырт дӕр сӕрды, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй рӕствӕндагыл лӕуд у, архайы, йӕ бон у хорз мын у, ныфсы кӕстӕр у. Мӕ афтӕ кӕнӕм нӕ сӕрды бонтӕ, тавӕм, тонӕм. Фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ рыздӕхгӕйӕ, кусынмӕ бацыд телеуынынадмӕ, уӕдӕй абонмӕ журналистикӕйы хахуыр райдыдта йӕ фӕллойадон куыст. Йе ххуысы къух алыхатт дӕр фӕдаргъ кӕны взонг журналисттӕм, сраст сын кӕны сӕ рӕдыдтытӕ, ӕмӕ йын уыдон дӕр ахуыр кӕнынц йӕ фӕлтӕрддзинадыл. Куы загътой телевидениемӕ кусынмӕ ӕрбацу редакторӕй, уӕд мӕ ныфс нӕ хосту. Зӕгъын, не сарӕхстджынӕн, зӕгъын, ам уалӕ Шалозы Шалозы нӕ куыстон. Иунӕг рӕнхъ дӕр никуал ныффыстон, мӕ ныфс нӕ хостон мӕ. Нӕ, уӕддӕр мын кӕстытӕ кодтон. Мӕ загътон, зӕгъын, уым ахӕм коллектив исы. Ӕмӕ оййафджынӕн сӕ, сарӕхстджынӕн редактурӕй. Уымӕ кӕйдӕрты зыдтон, бирӕтимӕ зонгӕ уыдтӕн мӕ. Фӕлӕ уӕддӕр загътон, сӕй бӕхи бафӕлварон, кӕд искӕй ӕххуырсты фӕрсы. Мӕ сӕ коллектив хорз разындис, ӕнгом коллектив разындис. Мӕ ӕнгом коллектив разындис. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ нӕ фӕрӕдыдтӕн, кӕй ӕрбасыдтӕн, мӕ абон дӕр ӕвӕсӕ кӕрӕдзимӕ хаст азтӕ куыд сӕвынч, афтӕ сӕ нӕ взонг коллегатимӕ, бирӕтимӕ иумӕ сырӕзтыстӕм. Иу фӕндаг растыстӕм азы 10 азы дӕргъы. Иумӕ син кодтам сӕ иумиаг ӕнтыстыл дӕр, иумӕ сӕм хыл кодтон сӕ гыццыл рӕдыдтыты тыххӕй дӕр. Фӕлӕ рӕдыд кӕм вӕййын байдайы, уым рӕвдыд дӕр вӕййын байдайы. Мӕ нӕ коллектив, уӕлдайдӕр не взонг чызджытӕ та, нӕ лӕппутӕ та нӕ хистӕртӕй рӕвдыд цух не сты. Ме мбарынчмӕ сӕм мах сысастӕй кӕсӕм, мах сын куыд сӕм кӕсӕм, афтӕ нын уыдон дӕр нӕ хорз хорзӕй фидынц. Куыд ӕппӕт журналисттӕн, афтӕ Дзамболатӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры куысты мӕ царды.